Bhálum san is beagán cúra dhéanana néontaí. Tá muid go le cúra sús go fiche mar sin aire de heasa. Seasús tíreach, tá muid go na glúna bhla agus na bosa ó bhla gach dara ibir. Bhfuil muid ré. Haon, dó, trí, ceathair, cúig, sé, seacht, a hocht, ní, de, híneag, dóiag, trídeag, ceardeag, cúdeag, sédeag, seachdeag, ochdeag, nídeag, fiche! Iontach fér pléigead. Nis, tá muid hééis bheith cúrin seo nar seasa suas, ach tá mis go le nún ag má wata cúra, tá muid go le cúra I ríist in sin. Fecinn muid an bata cúra in seo, agus tá neamhanín seo, mar sin, cúra muid suas tá písí buí, písí gorma, agus tá chola cheán a go le seasa go ihir nó. Haon, dó, trí, ceathair. Mas a céad a bhééis an seo? Ceathair, cúig, iontach. Mas a céad a thiúchas an seo? So seo cúig, tá son buit an seo. Cúig, sé, seacht, a hocht. Iontach ar fad. Má go raibh fiúchas suas, tá muid a go le tosaí cúra in seo. Trí, ceathair, cúig, sé, seacht, a hocht, ní, de. An job. Tású muid a cúra siar an gabh seo, agus tású muid in seo. Cén bhí sin? Ní, a hocht, seacht, sé, cúig, ceathair, trí, dó, haon, neamhaní, nó náid. An bhá, tá me cheap goil an cúra rá agus cúra siar le haon ró éasca ruite. Mar sin, breanú muid ar rud a cins nuaí. Seo neamhaní go fóil, ach an gabh seo tá chuil le spás ar an maid a cúra go le seasa go nibhir dó. Dhá ihir, an nibhir dó. Dó, ceathair, sé, a hocht, de, dóiag, ceathairdeag, sédeag, a hochtdeag, fiche! Dónaí, cúra muid é sin a ríist. So tása muid an seo ag náid nó neamhaní. Dó, ceathair, sé, a hocht, de, dóiag, ceathairdeag, sédeag, ochdeag, fiche. Well is aga ce támutéis a dhéanana. Támutéis táblaí a dó a dhéanana. In gconas chunéin, méadú fá dó. Tá na táblaí chomhéasca le sin. Check muid. Dó fá neamhaní, I tádán, sin na neamhaní. Dó fá haon, sin na dó. Dó fá dó, dhá grúpa go ró, sin na ceathair. Dó fá trí, trí grúpa go ró, sin sé. Dó fá ceathair, a hocht. Dó fá cúig, a de. Dó fá sé, sé grúpa, sin dóiag. Dó fá seacht, sin seacht grúpa, sin ceardeag. Dó fá hocht, ocht grúpa, sédeag. Dó fá ní, a hochtdeag. Dó fá de grúpa go ró, sin fiche.